No i Bella Fantastico. Druga część Wolfensteina The New Order. Ja jestem Niklaus, to jest Wolfenstein. Znaczy to jest agent Blaszkowicz, polskiego pochodzenia, amerykański bohater. I ratujemy nim świat, chociaż świat jest skazany na zagładę, bo Niemcy wygrali wojnę. I jakby ktoś chciał też uratować świat, to zapraszam na G2A, bo tam można kupić po taniości. Link w opisie pod filmem. Kto ogląda na YouTubie, no to zapraszam na live'y, bo tu to się dzieje na żywo. I co? Gramy? Dobra. Gramy, się nie obijamy. Tu byłem. Ale nie byłem... Tu też byłem. Tu gdzieś łazi jakiś... Niemiec. No, już nie łazi. Ciap. Kolejny pies zrobił pozycję kopulacyjną. Chociaż jego twarz nie wskazuje na to, żeby... Akurat na to miał ochotę. Co kto lubi, nie? Dobra. Czy tutaj... To jest nie do rozwalenia. Tu są niemieccy nazistowscy rycerze. Ja myślałem, że w średniowieczu to jeszcze nie było nazizmu. Już się pomyliłem. Czy... To są przemyślenia... Skryte przemyślenia... A, to tutaj! Skryte przemyślenia Blaszkowicza. On tutaj często ma takie fazy, że... Gada sam do siebie i te sprawy, nie? Ciężko, moi drodzy. Ale... To jest, wiecie, wojna. Wojna go zniszczyła, dokładnie. Dokładnie. Den Berichten zufolge, die wir derzeit vorliegen, ist noch höchstens eine Handvoll Gegner am Leben. Ja, Herr Oberstgruppenführer. Ja, Sie sind in der Tat die Wand hinaufgeklettert, um in das Lager einzudringen. Aber ich habe meine Pläne... Money. Pięknie dziękuję za 3 złotki. Nein. Teraz muszę zrobić tak. Tak i tak. Bo mi się to zawiesiło jak zwykle. I tak. No i... dlatego proponuję gadać przez komórkę. Wtedy nie jest się przypiętym do kabla, jak on. Jemu to... no... nie wyszło na dobre. Gram na poziomie trudności I am Death Incarnate. Czyli Jerzek inkarnacją śmierci. To była błyskawiczna śmierć. Nie cierpiał. Shit! Dobra. Była... Trochę nie wyszło, ale przynajmniej trochę akcji. Czy on do mnie powiedział idiot? Brzydko. Ja bym tak... We are closing in on what appears to be a courtyard.
Ja bym tak do bliźniego nigdy nie powiedział. A to podlec. A! Jak mógł. O! Tu jest inwazja na... Zaraz. Hyr! Co to jest tutaj w ogóle? Czy ktoś kojarzy, co jest na tym? To jest północ Anglii, Szkocja. Szkocja, no. Po co oni mają te elektryczne plecaki? Prawdopodobnie one im zasilają noktowizory. Tak domyślam się po tym, że był taki plan, żeby na tych karabinach, które ja mam, STG-44, montować celowniki z noktowizorami, które miały być zasilane z takich wielkich plecaków. A oni mają tutaj na łebie coś... W sumie wygląda... No, nie wiem. Dobra, nie wiem. Zasilałem ich. Nie no, ich nie, bo to są... Aż mi się czkło. Przepraszam, to są zwykli ludzie. Znaczy zwykli ludzie. Zbrodniarze. Tak, Zielgerät 1229 Vampir. Ktoś z tylu. Wiela. Was tam je. Glasgow, we're pinned down in the courtyard. Quiet, you're empty, you dust tube. Too low for fuck's sake. Yes, sir. Oh, we'll be having a nice nap and a cup of tea till you get here. Cup of Glasgow. tea. Find us out. LOL? Ej. I zaś Polak ukradł coś Niemcowi. Tym razem nie auto i no karabin. Sorry. Zaś będzie propagandowe. Zaś w TVN-ie powiedzą. O! Ale bit. Tłusty jak... Tłusty czwartek. Hey, Blaskowitz, can you get an angle on them from over there? Kill all those fucking Nazi wankers. Nazi Wańkas. Quiet, Lodi. Switch position. No. Reload. Rock back. Hagler, eyes up those stairs. Keine Munition. Look out. Ah. Bring back, hey, bring back my body to me, the Jesus Almighty. How many of them are there? Bring back. Don't leave a single one of them alive. Bring back my body to me. Hej, oni są... A, u wierchu. Ciul. That's some very No fine i Nazi cisza. killing there, sir. Good work, Captain. Good work. Everybody head for the crashed aircraft. Blaskowitz, we'll meet you there. Już tego nie chcę, to jest za duże. Move it, sir. Ja muszę sobie tylko minimaliznąć i mi się coś z czatem zrobiło dziwnego. O, dobra. Już. No nie chcę tego, ja chcę normalny karabin szturmowy. Fajna nazwa, zawodowa. Karabin szturmowy.
Z nożami pobiegaj. Trochę się boję, bo to jednak jest dość wysoki poziom trudności. Rozgodnie trudno. Transport. More dead kids. Seen this too many times. Pana. Can't move this beam from our position. We're trapped up here, Blazkowicz. See if you can remove this beam from your possession. Sir, maybe you can use this to pry it loose. Dej to. Jest Gordon Freeman. You believe in Pentecost? Southern Baptist. I reckon you boys better jump. You first, Wyatt. Go to church every Sunday? Jakby tu były quicksave'y, to by było za letko. You ain't got no priests there? Yeah. Well, the Nazis sort of bombing them at the moment, so it's a bit of a problem. Edward, Blondie, you're up. Skokaj. Skokaj, ryży. Jo za tobą. Come along, Blazkowicz. Terojo. I've got you. Ech. What a fucking circus. My feet are broken. What is this place? O, teraz będzie to straszne miejsce. There's ashes down here. O, There's a lot of ashes down here. Hey, Wyatt, see if you can find a way to open that door. Move it. See this pipework? Coming from that control box over there. What is it? I imagine it's some kind of room-sized incinerator. What did you just fucking do? I'm sorry, I thought it was for the door. no to żeś odpolą. Incinerators. Turn it off. Turn those dials. Wait. Shit. Let's try this one. Nie, nic tam nie widać. Well, Scrooge. I'm so sorry. There's a keyhole. Blazkowicz, find the key. Ja już szukam. Dobra, Blazko, shoot Broken Feet over there. Co? Pick him up and bring him in here. Co ja... Aha. Eee. Shite, you bastard. Yeah, what's all this then? Blazkowicz, sir, you ever seen... LOL! Ja zapomniałem o tym całkiem. O curwa. Aaaa! Ryjok mu wylosł. Gówno ożyło. Zupa zoldat. Everybody Pierwszy still zupa breathing? zoldat. The incinerators are off. Any way to get that door open? I rather fancy leaving the monster up. I won't open from this side. Hold on. I can hear someone out there. Someone's coming. Captain Blazkowicz, sir, come listen to this. O! Oh, that's him, isn't it? Trupiogówka! Ty łysa pało! Grab a hold of yourself, Private. This war, you die. Otherwise, no more brushes in the next dustmaster line. Down in a trench somewhere. Pierwszy Iron. What are you people doing in there?
Ale wtedy w Niemcach musiała być edukacja dobra, że po niemiecku, że po angielsku umiem. So many times. I lost count. O! Jaki przystojniak. So long since I practiced my English. It's a dying tongue. You? I've seen you before. Oh, I like you. Such a resilient specimen. With you, I could do great things. Agent Blaskowitz. Tego ino brakowało. I like the eyes on this one. Do you forget Totem? I like yours. Not this one. Somebody broke it already. It's a shame. Shame. Captain Blaskowitz, help me make a choice. In your opinion, which one of these two varieties would best support my research? I have inadequate room for samples. Should you decline my opinion, I shall have to put a scalpel to both of them and we'd be here all day. I'll make matters simple. All you need to do is look to the one Ale mi dał wybór. you would have me dissect. Nie, wiecie co? Jak się obudzili ludzie nagle. Ja wybiorę tego z prawej, bo... Znaczy, że ten z prawej ma zginąć, bo poprzedni raz jak grałem, to wybrałem tego z lewej. Chciałbym zobaczyć, czy będą jakieś żywotne różnice. It's a good trade. Mine is patience. Dobra. This one. I would have elected the other, but I will defer to Żółci preference, 300. Captain Blaskowitz. It's okay, Blasco. It's a war. People die. My time's up, is up. General Death's Head. Today he's teaching me a lesson. I've seen suffering and death. People maimed and tortured. Thought I'd seen it all. But I'd never seen true cruelty. Until now. Count to 4. Inhale. Count to 4. Exhale. Auf nie Wiedersehen. Sir, my ideas. Krzysztofie. All I need. Oh no! Oh god! Pa, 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 pa. Rock up the troubles in your old cat bag and smile! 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 Pa. I ciul. Cała hydraulika się zdupiła. Super, super tajna broń III Rzeszy. Wystarczy wrazić rurę w dupę i pada. No. No ciulej to Kurwa. No! Kurde, czemu nie umiem tego rozwalić? O. It's about to blow!
Co? Przecież wszystko jest zrobione. I've been through hell already, can't you see that? I've been shot, stabbed, I was almost raped in the air, for fuck's sake. Take the lock to the window! O Jezus. Wyatt, ja nie jestem Splinter Cell. O, dobra. Tyle jeszcze umiem zrobić. Jep. Pozytywnie. A, teraz będą super misje. A, tutaj są same super misje. Teraz popłynie Odrą do Szczecina. No, Leeuwenhaupt, powiem ci, niewiele się mylisz. To będzie... Gdzie to się będzie działo? No teraz będą misje w Polsce, ale nie pamiętam gdzie dokładnie. Już po polsku gadają. Natychmiast! Pod Szczecinem, tak? A, no to dobra. Wciąż nie znamy jego tożsamości? Przez 9 tygodni nikt go nie szukał? Nikt, panie doktorze, nie. Nie mogę usunąć odłamku. Tylko pogorszyłbym jego stan. Tak, panie doktorze. W takim razie trafi do zakładu psychiatrycznego. Nic nie możemy zrobić. Czemu tak cicho jest? A, teraz nie mogę zmienić. Ma jajecznicę z mózgu. Tak, panie doktorze. Jajecznicę. Jajecznica. Czekałam na ciebie tak długo. Łoje, czemu pani mi gada do ucha? Aż mnie dreszcz przeszedł. Obudził się. Skąd wiesz? Zaufaj mi, mamo. Po prostu... Po polsku gadają! I to normalnie! Haben Sie noch Fragen? Zeichnen Sie! Czekajcie, dialogi tam trochę głośniej. Dobra. Wkrótce to wszystko się skończy. Zostawię cię teraz przy oknie. W świetle. Strange sensation. Trapped in my body. I black out. I'm losing time. Sometimes the seasons change in the blink of an eye. I'm having trouble with my thoughts. They dissipate like a scent on the wind. But it's getting better. Here's what I know. I'm in Poland. A hospital? No, an insane asylum. She's the head nurse. That's her father. Shrink. And her mother. Some type of pharmacist. They run the place, I reckon. Sometimes Christmas. Sometimes birthdays. And sometimes Nazis come. They leave with patients in shackles. Like it's Death's Head's personal candy store. The shrink raises hell and all, but in the end he signs. No choice, I suppose. And I've seen all this. Good folks made powerless. I'm alive because of these people. I'm getting better. Because of her. Her name is Anya. She takes good care of me. She takes care of everyone. She holds this place together. Supposed to be married by now, but hasn't happened.
Wir schließen diese Einrichtung. Ihre Dienste werden nicht länger benötigt. Na, kein Grund, rührselig zu werden, Doktor. Sie haben zufriedenstellende Arbeit geleistet. Weitermachen. Przestań! Nie! Pomocy! Pomocy! Nie! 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 Morderco! Jesteś przeklęty, morderco! Was hier vorgeht, die haben einen Offizier bei der Befehlsausführung angegriffen. lautet nicht, die Betreuer zu töten. Was war mit der hier? Keine Ahnung. Bring sie zum Keller. Soll der entscheiden. Komm auf! Scheiße. Wirklich total Schwache! Arschlöcher. O, cię kurwa dom Arszleka, o! O! Anya, where'd they take you? A żech się wypierdolu. Fingers feel numb. Mother of all headaches. Mother of all headaches. No i mordujemy Niemców. Tej zabił ojca od Ani. Co za bandyty niemieckie. To die like this. Dobra. Czekajcie, jak to się robi. Zaraz sam wymordujemy wszystkich. To jest tak zajebisty etap. Was? No, w głowie mi się ten belące. Daj ten nóż normalnie, bo mi jakoś tak... nie umie tego. O, curwa. Keine Verstärkung. W ogóle fajnie widać, jak się ten... że już czas poszedł do przodu od tamtego czasu. Folks who can't defend themselves. Jak się mundury zmieniają, patrzcie. Teraz Niemcy wyglądają jak Shreddery z żółwiów ninja. Także spoko. 2 karabinki w dłoń, hitlerowca goń. Tu jest taka fajna dwóruła jakaś. Ja, ci z Mirror's Edge'a, faktycznie. Też takie mieli. Na pysku. Der Flugspiele. Spieler. A tu kiedyś w ogóle były gazety po polsku nawet. Dwa w rączki i trzeci w dupę, dokładnie. Ach, swędzi kichol. Patrzcie, nie chcę tam wracać. Ale nie dał ci. I czemu napisał pisane chy, skoro to są drukowane litery? Ale i tak trzeba przyznać, że to jest jedna z naprawdę nielicznych gier z mocnym wątkiem polskim, gdzie istotna postać w fabule jest Polką i mówi po polsku. Nie ma ruskiego akcentu, bo często nie wiedzieć, czemu się bierze do dubbingowania Polaków, nie Polaków. I potem to wychodzi... No, dla Amerykanów tam pewnie normalnie, do Polaków tragicznie. Także Bóg zapłać deweloperom, że poszli po rozum do głowy i Polaków grają Polacy. Co jest naprawdę wielką rzadkością. Polka udźwiękowiła. No właśnie o to chodzi. No, to prawda.
w Call of Duty, w jedynce, dwójce, zresztą we wszystkich częściach, Niemcy mają tak masakryczny angielski akcent, albo tam, no, ciężko w obcym języku wykryć, czy to jest akcent angielski, czy amerykański, ale patrzcie, higiena dotyczy wszystkich. A tutaj Niemców grają Niemcy, Polaków grają Polacy i tak dalej. Także, no, to jest piękna sprawa, moi drodzy, piękna sprawa. Dobra. Ciężko coś dyszała w tej kąpieli. No, bo to jest emocje. Emocje. A gra jest szwedzka. No i może dlatego jest taka dobra, no bo jednak powiem wam, że co europejskie, to europejskie. A jak jakby tą grę zrobili Amerykanie, to nie byłoby Hakenkreuzów, Niemców by grali Amerykanie, Polaków Ruscy. Czekajcie, bo się zapętliłem. Kurde. Kaj to się idzie. Das Ende der Menschlichkeit. Koniec ludzkości. Krótko mówiąc, Ende. Samie Deckel. A! Tam do góry, dobra. Idzie to wleźć sam? O. Flak jacket. Tłumik. W Polsce to po niemiecku mówimy. Raczej nie. Niklaus, dokończ. Nie wiem, chyba powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć. W każdym razie, Bogu dzięki, że tą grę zrobiło europejskie studio, a nie amerykańskie, bo nie można dobrze mówić po niemiecku, jeżeli to nie jest język natywny. Nie no, można. Można mówić. Można we wszystkich językach mówić bardzo dobrze, nawet jeżeli to nie jest język natywny. Ja znałem przypadek Polaka, który język angielski znał tak, że wykładał na uczelni w Anglii i tam uczył o języku angielskim, także to też nieprawda, że to musi być pierwszy język, żeby go poznać dobrze, bo naprawdę można poznać język obcy tak, że... O! Burła. Że można być w nim naprawdę fachmanem. O! Gubisz wątki na czacie, no bo ja nie czytam czatu, jak prawdziwy streamer. Nie no, chodzi mi w każdym razie o to, że język obcy można posiąść na takim poziomie, żeby być w nim naprawdę mistrzem. Zaraz wam pokażę, jak się z tego wyprzeda szota. Gaśnice wybuchają, tak. Potwierdzam. Tukajś łaził jakiś arszlekar. Kakerlaker. A! Jak ubój rytualny. No, chińskiego, koreańskiego. Ja mówię o językach europejskich, nie? Bo jeżeli chodzi o tam języki azjatyckie i tak dalej, to w większości tych języków są takie dźwięki, że jeżeli się ich nie opanuje, to do jakiegoś wieku, tam 12 chyba 13 lat, to potem już nie ma szans po prostu się to nauczyć wymówić. A w językach europejskich raczej to jest do ogarnięcia. Die Geschenke unseres Vaterlande. Czyli co? Holokaust. Powiedz coś po rusku. Suka bliat paszą na chuj. Nie ma języka chińskiego. No dobra, no nie o to chodzi. Patrzcie. Generał nagradza dyrektora miejscowego szpitala. Dr Krzysztof Oliwa. Spoko, bardzo spoko, że się tak o to postarali. I że to jest wszystko po polsku ładnie napisane, nie jak z translatora. Że ładnie po polsku mówią. Bez akcentu ruskiego. Dobrze, że ze śląskim akcentem nie mówią. Generał Strasse. To już czytał.
Teraz patrzcie. Jep! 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 No jak nein? Jak ja. O Scheiße, nein. O nein. Czy mogę z obu ról naraz? A myślę, kurwa, w życiu, sorry. Ej, w ogóle to jest dobre, bo ja tu mam ten nóż taki do masła bodaj. Nie mogę z obu ról chyba. Nie, mogę tylko... Ale mi się zdaje, że się dało gdzieś, czekajcie. Nie da się. Nie, szkoda, dobra. Królik. A, idą Niemcy. O! Ten padł na... O! O! O, Ciulinges! Cię być. O! Kurde. Przeszarżowałem, a chciałem tak, wiecie. Ich bin wie die Sonne, eine blendende Macht. Ja, blendende. Kosa. To jest tak fajna walka wręcz, że ja po prostu lecę, żeby ich z tego noża mordować. Mi się tak to podoba. A, Knefel. Przeładować nie da ze mną. Hitlerowskie, parszywe ryje. O! No, halt! O, dobrze. O, temu aż żebra wylazły. To dobry gim. Ja potem z tą pałką. Kurde. Kein Moment. Kein Moment. Ah! I po Niemcu. O, jakiś ekipisz zrobił w ogóle. Wszystko ozdupione. Poślinął się na śledzionie. Dokładnie. Ty mu fajnie ziobra wylazły. Kain to było żaden moment. On Kain moment, bez sensu. Ej, tylko czemu w polskim zakładzie psychiatrycznym oni mają same niemieckie książki? Reibung, elektronischer System Energieeffizienz, Grundlagen des Schleifens, Theorie des Kraftstoffs, die Änderung, Schichten, Berechnung elektrischer Maschinen, Maschinenwartung, Pläne und Blaupausen, Grundlagen der Mechanik. No tak, bo pewnie książek po polsku nie można było wydawać. Muster, czyli wzór. Po śląsku tyś się go do muster. Ale mocie gryfny muster na tresku. Dobra, z herungi zaro im wykręca. I będzie ćmok. Cześć Sakašvili, witam pięknie, witam wszystkich. A no tak, w sumie to jest przecież...
Niemieckie miasto, no ja, nawet wtedy to było niemieckie miasto. Znaczy wtedy, to już jest tutaj po wojnie, nie? To już tutaj się dzieje po wojnie. Zresztą, przecież była gazeta, można było przeczytać. Kaj to było? 1956 rok, no. To już jest, 11 lat. Dobra, kaj to się wyłazi stąd. Sam tukaj. Verstanden. Kaj on jest ten ostatni? Deutscher Putsch. O kurwa. Dron. O! Kurwa. W ogóle fajne auto, nie? To chyba na tym. Na podwoziu Volkswagena. Volkswagen. Ania, I'll get you out of here. Dron Amazona. Nie zasypiej! O! Jesteś żołnierzem? Umiesz walczyć? Kim jesteś? Jestem William J. Blazkowicz, Ranger, Army, USA. I'm sorry, my Polish isn't very good. Are you fit to drive? Where to? Jerzek Blaskowicz. No Polish. I am American soldier, US Army Ranger. God bless America. A dziadki są najlepsze. Lol. Nein. And they grieve for their dead. Such raw sorrow. Can't partake. Mine would flood oceans. Would drown me. If I let it out. It's 1960. 1960?
1960. Ząg! Yes. You've stayed with us for 14 years. It's 1960. I have to find a way to contact the U.S. military. I gotta find my unit, let them know I'm alive and ready for duty. There's no more war. It's over. No more military. No. The war ain't over. Look at all these Nazis walking around. They won. It's over. The Nazis rule the world now. They are everywhere. Everywhere. What about the U.S.? USA, they, what's the word? Poddać się. Surrender. He surrendered. Because of... Boo! Atom bomb. They surrendered 12 years ago when Nazi atom bombed their country. Yes. Well, then I'll find the resistance. I'll find them and I'll help them fight. Oh, no. More resistance. Everyone is captured. If they leave, the Nazis have them. And who can say where they keep them? No to pałka się przegła. I teraz Połomski. I am a trained and experienced Du field bist coordinator tot. working on behalf of Generalstraße himself. Do you know how much misfortune you are in if you do not release me? There is no point in keeping me here. I will be very lenient to you and the nurse and her family if you let me go immediately. You have my word on this. You have my word on this. This Americana jak to było? Americana! Alarm! Mój szop! Tyle! Ła, pamiętam, jak my za Niemca czytali mojego szopa. Tyle. Kto wpadł na pomysł, żeby pismo o majsterkowaniu nazwać mój shop? Jaka beka. Ciekawe, czy jakiś Polak podsunął tamtym ze studia pomysł, czy sami to wymyślili. O, Pan Jezusek nawet w piwnicy wisi. Widać, że Polacy porządni. Ale w ogóle wiecie, jaka beka najlepsza? Że tacy starzy Polacy po polsku mówią, nie? Bo dzisiaj jakbyście kazali takim ludziom po 60 powiedzieć po angielsku coś, to by to nie, panie, mnie to w szkole po rusku uczyli. Albo nie, i oto w budzie się po niemiecku uczą. O tu proszę, English please. Surrender, atomic bomb, bum bum. Kurwa, raz, dwa, trzy. Lepiej od Ani ci starzy poradzili po angielsku. Unrealistic. Dobra, potrzebujemy... To są gogle Carrera. Superior to people like you. Superior. Warum hörst du nicht, du Schwachkopf? O, kolego. Proszę do mnie nie gadać po niemiecku, ino po polsku i po śląsku. Dzisiaj wszyscy my są Polakami. BHP. Do you realize who I am? It would serve you well if you stop what you are doing and release me. Nein. To jadymy. Du bist ein gottverdammter Irrenanstaltsinsasse! O ty kurwa ty! Patrzcie! Szlaubencierem mnie żgnął, kurwon niemiecki. Co za psita. Let me tell you how this is gonna work. I'm gonna ask you one question.
You are gonna answer that question in a way I find satisfactory, and if you do not, I will saw your head off with this here appliance, you hear me? So here it comes. Where are you people keeping the captured resistance fighters? I'm sure. I don't know what you're talking about. There is no resistance. Zur Hölle mit dir und deinem verdammten Widerstand! Okay, I'll tell you! Damn it! What do you want to know? The resistance fighters, where are they? Berlin, Eisenwald, Presen. But you'll never make it there. There are checkpoints everywhere. Looking for you. Looking for you and the nurse. And soon they will find this place. And then you will be on your knees! No, gotowy. Jesteś przystojny chłop, panie Błaskowicz. Nie taki przystojny jak ja, ale nieźle. Pilnuj jej. Rozumiemy się? Albo ja cię znajdę i zrobię ci krzywdę. Rozumiem. Dobrze. Więc wybieramy się do Berlina. Nie mogę głośniej. We ask for your mercy, Lord, as we make to journey across dark waters. Grant us sound feet and silent breath. Refuge from the storm. Romantycznie w bagażniku. And safe passage Ihre Papiere. amidst hungry wolves. Take my hand. Kappa raz, dwa, trzy, kolego. The road is not safe. You kill the Nazis. Here, I stay with Karl. Nie wstawaj. Nie wstawaj, łastuń w bagolu. We wait for you here. Kill everyone. No i hopie, ja to rozumiem. Dobra, nie mogę dać głośniej w cutscenach. My friends, we haul precious cargo. We have a train to catch. Blaskowicz teraz się wypowiada tak jak taki człowiek, co ma 20 IQ momentami. The Nazis. LOL! Jak mu łeb ujebało, aż kręgosłup wyłazi. Niestety nie mogę dać głośniej na cutscenach. No, dobra. Ja tu sobie sztopnę odcinek na YouTube'a, także kto na YouTubie, to wiadomo, łapka w górę w opór i widzimy się w następnym. Tyle.